Latvijā viņi visi pazīst un mīl pat tie, kas nepazīst. Un visi rakstnieki viņu apskauž, jo vismaz reizi katram ir ienācis prātā, nu gribētos uzrakstīt kaut ko, nu tā kā Hēle raksta. Bet nevar, jo tātad tas būs kā, jo var būt tikai viena Laksonene, vai ne, pasaulē. un šodien viņa ir ar mums. Bet kā ir tev pašai, Heli? Tu kādreiz vēlies rakstīt tā, kā kāds cits raksta? Aleksandrs Žaks. We are still warming up as we are not morning people. But maybe you can say a little bit about your Latvian tour. How many readings do you have? No jaa, mä alustan sellega, että se on minu... Ma arvan kolmas või neljas turnee Lätis. Ma olen olnud seal Poetry Ride'is, et oleme käinud mitmes kohas. Aga see koht on selline, et me oleme Gunnar Skodinsiga, kes on minu raamatut tõlkinud ja tõlkib mind seal. Me oleme Liepajas, Paviluastas, Alsungas. Huldigas ja Riias. Ja. Alati keegi küsib minult natukene murdest ja sellest, et kas murret veel räägitakse. See on peaaegu alati, mis küsitakse minu käest, et kas veel osatakse murret ja kas veel räägitakse. Nii nagu mina oleksin mingi ärkanud fossiil nagu ainukene, kes maailmas veel murdekeeles räägib. Ja. Et see on igas maas, ma ütlen nii, et küsitakse seda, et kas murded veel elavad. Ja. Et kas see juhtus sulle tõesti, see näiteks mingi luuletus, et kas on sulle tõesti juhtunud. Ja. Aga ei ole. Your answer changes, of course. Yeah. Yeah. Sest et vahepeal muidugi, et see tuleb nagu minu elust, aga mul on ju fantaasia peas, et ma nagu mõtlen ja ma mõtlen juurde. Jaa. See ei ole nagu õige elu, see on luule elu, aga no ikkagi minu peast. Yeah. But you know, there is a poem that the bus driver in Latvian bus loses his head, which is rolling three times towards you, and you bring his head back to him. Yeah. So it could be quite a diary. Yeah. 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 Ja mulle juhtub sellist kogu aeg. Ja. Like a child who also lived a fantastically happy. Countryside childhood. For me, it's absolutely clear that such a poetry couldn't appear without a fantastic grandmother. Ah. Can you tell a little bit about your grandmother? No, minu vanaema oli muidugi väga tähtis inimene mulle, ja. Ja ta oli nii-öelda tööinimene, hästi pikk ja hästi suurte kättega ja suure näoga ja suurte jalgadega. Tema jalanumber oli 44 ja meil oli väga hea see meie suhe oma vahel. Ja ma arvan, et see on see, et tema andis mulle loa olla selline nii, kui ma olen. Et ta ei püüdnud mind kuidagi muuta. And also in your book and in your poetry there are one constant parallel mother and language. Mm-hmm. Yeah. This dialect it's her dialect or it's not Yeah. It's it is, yes. And mis veel? Ja ma tahtsin seda veel rääkida, et ma olen päris konkreetne inimene, et mulle abstraktsed asjad on rasked. Nii et ma saan asjadest aru, kui ma võin neid konkreetsetena mõelda. Nii, ja, nii et näiteks, et kuna see emakeel on nagu raske ja mingi kõrge asi maailmas, aga vanaema on väga selline kättega puudutav.
et mul on palju rohkem, palju lihtsam rääkida sellest olevast maailmast. Ja need on mulle sümboolid, nagu vanaema on emakeele sümbol. Yeah. Many dreams actually dream to live in the countryside, but you live like every day there. Yeah. And it's not a sugar, but maybe it's kind of new type of people who now live in countryside, who doesn't like work in agriculture. Mm-hmm. Can you say something about the future of countryside? Because that's where the Finland goes. We know that we will mm-hmm. soon yeah. be there. Mm-hmm. No mulle meeldib seal maal elamine sellepärast, et see, et ma olen ise nagu, et see on nii looduslähedane ja kuna ma olen ise, ma tunnen, et mina olen see loodus, et ma ei ela looduse keskel, vaid et mina olen loodus, siis mida rohkem mul on ümber seda neid tavalisi looduse asju, mitte inimese tehtud, vaid olevaid, nagu puu ja pilved ja kõik need lilled seal, siis seda rohkem, seda lihtsam mul on olla. Et see on üks põhjus, miks maal on nii hea elada, et kuna inimene on loodus, siis tal on väga hea olla nii, kui ta saab olla looduse keskel seal. Ja teine asi on see, mida, miks, kuidas on nagu, mida maal elamine vajab, on minu meelest sellist, et sul peab olema fantaasiat, sest keegi ei tule ja korralda sulle midagi, vaid sa pead nagu ise korraldama, sa pead ise mõtlema, et mis ma nüüd teen ja kuidas mul oleks lõbusam. Et ja mulle meeldib see, teistele mitte, teised tahavad, et on nagu mingid kinosid ja on mingid muud nagu mis ma ütlen, näiteks teatrid ja sporti, mis need on, need jõusaalid ja kõik, aga mulle meeldib see, et ma saan ise nagu teha ja mõelda. No see on osa üks ja siis ma vastan veel nagu teisele. Ja, ja. Ja, yeah. Do you have a television? No. To survive these long, dark evenings. But I have a little internet. But not a smartphone. No, I don't have a smartphone. See maaelu tulevik. Ma arvan, et just need inimesed, kes nagu, neid tuleb veel nagu, et inimesed ärkavad sellega, et nad vajavad, et nad peavad ka looduse lähedal elama ja teine, et teistele meeldib see, et neile, et need saavad kasutada oma pead. Et need, ma arvan, et neid on veel rohkem ja neid tuleb juurde. Ja maaelu on ju ilus. Et kui sul on nagu kui sa vajad esteetikat, siis maal on väga hea elamine, et sa näed väga palju seal, sa näed nagu suurt taevast. Et siis ma arvan, et see ei ju see ei kao kuskile. Keegi ei saa viia seda asja ära. You don't have potatoes. You don't five. Grow your own. I have five potatoes. Five? Yes. They have names. Yes. Yes, that's the best. That's the best. This is my potato. People tend to create two armies usually in many questions. Mm-hmm. And one usual army, it's like liberals and conservatives these days. And from the point of view of your poetry, you are representing for me kind of modern conservatism, which spreads not some conspiracy theories, creates like more sane viewpoint on life from some presenting some more healthier
look to the world which goes crazy. Now, do you perceive yourself as a conservative person? Oh. That's maybe okay, a simple question. Yeah. Okay. Mitä eritti? Ja mä arvan, mitä eritti? Nää. Aga mõned asjad. Näiteks see, et kui see konservatism tähendab seda, et säilitada. Et kui see oleks sõnaliselt säilitada, siis ma tahan küll säilitada. Ma tahan säilitada keelt ja meie loodust ja seda soome-ugri värki, seda kuidas me käitume, seda kuidas me oleme. Ma ei taha vahetada seda näiteks mingi üldise Euroopa või Ameerika keelde. Et see pool minus on küll see säilitaja, konservatiivne. Aga kui tuleb küsimusse näiteks mingi inimsuhted, siis ma olen väga liberaalne näiteks. Ja. Ah, no, one more question is that you are translated in many languages, mm-hmm. of course, but then do you have, for that you need to have Gunders Godinč in any language, so, but it's kind of seems not possible. So maybe, just maybe, that our Godinč is one of the best between all of them. But yeah, but how it is actually to find in any of those? Jah, ei, see on tõesti tõsi, et Gundars on nagu selle kõige, see, et mind üldse tõlgitakse. See Gundars on selle kõige nagu, mis on A ja O ja alfa ja omega Gundars. Yeah. Because... kus ma vaatan, kus see on minu see Marini raamat, see väärra, kuhu ma panin, see näiteks, see on bulgaaria keeles ja see juhtus ka niimoodi, et me istusime Gundarsiga kõrvuti siin Ventspilsi Raksniegu maajas ja Marin Podagov istus meie kõrval ja tema pani minu luuletuse selle Lehm ja koiv Facebooki ja sealt seda leidis üks kirjastaja ja siis tahtis seda teha, seda luuletust või terve luuleraamatut. Et see, et kui on üks hea kontakt, nagu mulle on Gundar, siis sellest avaneb nagu teistest suunnatest küll ja ka. Ja mul on lisaks tõlgitud eesti ja võru keelde neid luuletusi ja teeme seda samamoodi nii nagu Gundarsiga tegime, istume tõlkijaga kõrvuti, mina seletan luuletust niimoodi, et tema tõlgib ja niimoodi saab nagu, et see tuleb nii nagu ma mõtlesin. Ja selle luuletuse nimi on Liha, Latvia, Liha. Ja see on peaaegu nagu tõesti sündinud lugu, et ma läksin sinna Riia Zeppeliini hallidesse ja seal ma nägin ühe hästi ilusa miesniku ja siis talle ei üldse meelnud, ma teen pilti ja see luuletus ongi sellest ja et see on nagu, see ei ole eriti fantaasiat, et see on nagu tõsi ja Liha, Latvia, Liha. Riian kauppahallis kreikkalainen jumala, kene Essus lukee Aivars, saha kokonaist sika. Mä toljotanko lokkisi lakkatroolari, hän heristä mun kameralleni saha. Suurpuolikas sika, syötävä Aivars, ihan valmis purkitettavaksi. Jos mä asuisin täällä, tulisi hallil joka päivä ostama 15 gramma kinkku. Missä tapauksessa mä voisin raahata Pohjolan perillä omaan käyttö, verevän tuore voi luoja kuin nuoren lihaleikkaja, selittää kotoa, että tämä on nykyaikka. Ja mitä kaunis Aivars sahal tekis, kun Suomi osta suikalein vaan ja jauhettuna. Leikakko Latvia lihakombinaatis, jääkkö Latvia neitojen iloks. Gaal, Latvi, gaal. Rīgs tirga, grieķi dies, uz širds šilt,
Aivars, zāģi veseli cūk. Es blisinas mutu pavērs kā kaiju uz reņģi tralu. Viņš drod manam fotoaparātam azāģi. Liela puscūka, smuks, specīgs Aivars. Esi pilnīgi gatavs šo ielikt burkā. Ja es dzīvot Rīgā nākt uz tirgu katru dienu pirkt 15 gramu šķiņķi, kāda vīze es varētu aizdabūt uz Ziemeļmalu savai lietošanai? Tik dikt svaigi jēziņi saldējis, tik jauni gaļas izcirtēji. Kā lai mājās pasaka, ka tas ir mūsdienu parādība? Ko tā Aivars pasaka, sasauz āģi? Somija pērk tik sagriest un malt gaļu. Lai viņš griež Latvijas gaļas kombinātā, lai šajiens skuķiem tiek prieks uz šo skatites. Okay. Paldies. Jā, paldies. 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 Paldies.